Hlustaðu, Edvard. Við fáum innsýn í líf áhrifavaldana Sunnöfu Einars og Jóhönnu Helgu sem reyna fyrir sér í hinum ýmsu störfum víðsvegar Ísland. Ég veit ekki alveg hvað við gera hérna, sko. Við misgóðar undirtektir. Halló, viltu vinsamlegast ekki stífla rennibrautina? Alltaf maður settur í skýta starf. Þetta ekki fyrir mig, sko. Ég get ekki. Mun að flokka! Halló! Samstarf hefur göngu sína 27. ágúst á Stöð 2+.